дийцарца хезна а хир ду иза, иштта Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлийла цунна, цхьана дийнахь вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу чу ваьллинчу хенан чохь юьхь хийцавелла вара Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлийла цунна. Вай элчано хаьттира цуьнга: «ХӀай Ӏумар, ахь хӀун до, хьо ма хийцавелла ву?» – аьлла. «Я Расулаллах, оцу арахь волуш волчу къонахчо и дерриге кийра цӀе латийра шега, иштта дийцина долуш долчу хӀуманца», – аьлла. «Охь», – аьлла вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах цецвелла: «Хьан чу кхайкха и стаг», – аьлла, чу валийна. «ХӀун бу хьан болх, ахь беанарг, хӀун къамел ду хьан дан?» – аьлчахьа, «Я Расулаллах, – аьлла хилла цо, – иштта гӀуно даккхий къинойшца ма ву ша. Тоба къобалдийр дарий шен тӀехь АллахӀ? АллахӀ къинхетаме ву, АллахӀ гечдеш ву, хӀун къа ду ахь латийнарг хьанех?» – аьлча. «Зина дина ахь?» – аьлча, «Валлахи, цул доккха ма ду иза». «Стаг вийна ахь?» «Цул доккха ма ду иза». «Ва Делаца накъост лаьцна?» – аьлча, «Цул доккха ма ду иза. ХӀокху дуьнен чохь мел долу ломаш гӀовша дитина хьалатоьхча, цул доккха ма ду ша латийнарг», – аьлла. «ХӀун ду?» – аьлча, «Я Расулаллах, эхь хета шена хьуна хьалха и къа дийца», – аьлла. «Я Расулаллах, эхь хета шена хьалха и къа дийца», – аьлла. ТӀаккха вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Эхь АллахӀах ду, хьабийца хьайн болх, хьо тахана тӀевеана хилча», – аьлла. Цо охьа а таьӀна дӀадийца долийра. Ша 7 шо хьалха дуьйна даха, кешнашка а лелаш, я Расулаллах, кешнаш хьаохкуш, цу чохь болуш болу дӀабоьхкинчу нахана тӀера марчош хьадохуш вара ша. ТӀера даьӀна тӀера марчо доккхуш вара ша. Я Расулаллах, тӀаьххьара дӀадоьллина долуш долу даьӀа ансаричун гӀарбашера дӀайоьллина, ша и хьааьхкина, цунна тӀера марчо хьадаьккхира хьуна. Цул тӀаьхьа эршо елира шегара. Цул тӀаьхьа дӀаволавелира ша, дӀаволавелчахь, тӀехь мохь туьйхира суна. ТӀехь мохь беара, къамел хезара шена: «Хьуна эхь ца хета хьо кхоьллина волуш волчу хьайн Делах?» – аьлла. «Хьуна эхь ца хета хьо кхоьллина волуш волчу хьайн Делах, ша ерзина, бер Ӏайитина, хӀокху эскарна хьалха гондахьа болуш болу дӀабоьхкинчу нахана хьалха хӀокху хьолехь ша тесийта эхь ца хета хьуна?» «Я Расулаллах, доккха къа даьлла шегара», – аьлла, оцу меттехь хьалаиккхира вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай элчано элира: «Фискъал ю ахь йинарг, боьхалла ю ахь йинарг, аравала, аравала. АллахӀ кхел хьарчор йолчу тобанах стаг ву хьо къематдийнахь». Ша араволучу хенан чохь велха а воьлхуш, АллахӀе гечдар доьхуш дӀа а вахана, 40 денахь чуьра ара ца волуш, Деле гечдар дийхира боху оцу стага. Гечдар дехча, тӀаккха доӀа дира боху цо шена АллахӀе: «Я Рабб, – аьлла, – нагахь санна ахь шен тоба къобалдахь, оцу Мухьаммадехула, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабашкахула хаам бахьара ахь шена. Ахь къобал ца дахь, я Рабб, сигалара цӀе яийтина хӀара Ӏеса хила йолуш йолу чалх, хӀара боьха хила йолуш йолу чалх хӀаллакьяй, яггай дӀаяьккхахьара ахь, оцу къематдийнахь ахь кечдина долуш долу, ахь оцу жоьжахатин хьал лалур ма дац шега, я Рабб. Шен тоба къобалдахьара ахь, къобал ца дахь, ша хӀаллаквай дӀаваккхахьара ахь, кхин ден ца веш», – аьлла. Цо доӀа дичахь, сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил малик даийтина: «ХӀай Мухьаммад, хӀай Хьабибаллах, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала хьоьга салам доуьйту, АллахӀ шен лайна тоба къобалди боху ша, баккъал цу лайна гечди боху ша, дан кхаъ баккха цунна», – аьлла, кхаъ баккхийтина боху. Тахана ма доккха къа дара цо латийнарг. Амма и даггара дохко валарца АллахӀ геч ма дина оцу лайна, тахана вай муьлш ду, гечдийр дац баха, тахана вай муьлш ду, гӀовшах хӀара дин хьо хӀаллакьхила ца хила баха. И лай дохко ваьлчхьана, и лай цӀанвелчхьана, цу шегара кхин боьхалла ца гойтуш, и нисвелла дӀавахчхьана, АллахӀ къинхетам лелаш бан ма бу массарна а юкъахь.